Rovačke poeme Matije Bećkovića. Čita Ilija Vicković. Rovca se nalazi u truglu koji formiraju Kolašin, Nikšić i Podgorica. Geografski se poklapa sa dolinom reke Mrtvice koja se uliva u Moraču, a delom se poklapa sa slivom same reke Morače, nizvodno od ušća Mrtvice. Ovo je veoma strm predeo, razrovan jarugama, urvinama i rovovima, po kojima je Rovca i dobila ime. Matija Bećković je rekao: neka od naših najboljih književnih dela su nastala takozvanim dijalektima. Međutim, ja ovo smatram književnim jezikom. Rovca i taj govor Severne Crne Gore pripadaju istočno-hercegovačkom govornom području i dijalektu, a to je upravo taj dijalekt koji je Vuk uzeo za svoj književni jezik. Akcenti, razmere, cela gramatika tog govora je apsolutno vukovska. Jedina razlika i jedina novina koju ona donosi je leksika, a kao što znate, leksika nije jezik. Sama struktura tog jezika je književna. Matija kaže: rečeno je, Bog je jezik koga niko ne vidi, a on sve vidi. Najupečatljiviju potvrdu te istine, života i smisla poezije doživao sam slušajući pravnika Iliju Vickovića, koji se rodio u Severnoj Africi i živi u Australiji, kako tamošnjim Srbima potresno čita moje rovačke poeme. Iz zbirke poema Reče mi jedan čovjek, Špijun u rovcima. Evo da vi pričam. A grdan sam ga ispričao za svoju glašu, imat ću ga s čim ispričat. Nema ti više rovčana. Nako je pretekla kaka žena. Ostali ga ne upuri u pusnicu. Postali smo taman kao kompir. Sve što nam valja u zemlji je. Stragne od svačega i od svakoga. Svako drhti ko ovca kad je strigu. Što je koje starije, sve je strašivije. Što čaše reći Joksim Mirov, u starome prknu strag se koti. Niko ne smije izvezat koliko kučka. Nakon naku babu što podgovorimo, babe neće spraćat još koji dan. Ništa ne izgovaramo nako pored vode, da niko ne može razaznat šta mi pričamo, a šta voda žuborka. Odkad tu vimo, šapćemo i okrećemo se, a nikad nikakvu tajnu znali nijesmo. Nakon ono što džeci učitelj reče i što nam džeca pročitaju iz bukvara, no evo i u bukvarima podavno nema nove priče. Sve što ideš dalje u mrčavu, sve smo strašiviji i prepanutiji. A ovi što žive po lazbama i zaskocima, u ove zaći Božje, gdje nikakva žica još nije prodrla, nakon ona koju nose oko vrata, oni strecaju i od male džece. Teke ne boje se nikoga sem ljudi. A kad čovjeka vide, hoće da ih pamet ostavi, da udare uzastrane ko zgranuti. Sve zakopavamo kao mačka mačinjake. Višijeg zečeva nije ovi vijek vidio. Stragne, a ne znamo zašto. Nema kazne kojom bi nas ko kaznio da nijesmo kažnjeni gorom. Svuj bi nam bilo ljepše, a niđe grđe u ovi obašanski svijet. I da nas zatvore, neće nas razbučit. A zatvoreni smo ovijem gredama da niđe nema višijeg sužnjeva i bucamo se evo cijel vijek. Ko bi nas zatvorio i odovle izveo, taj bi nas oslobodio. Kao što su nas i oslobodili od svega dobroga i ljudskoga. Pa što se onda bojimo i strecamo? Ako znam, znalo me ćorilo, u ova oba ćoratka. Što i zadovijek, eto zašto.
Otkad je Gojak propirio vatru, amo ništa novo dolazilo nije nako špijuna. A šta da špijaju nako jade? Šta su žene tužele idući u brstine i ko je koga leleko, trećega nema. Evo, ako nađeš, nek mi se na bok turi. A to im je lako utuviti, jer su ova brda ozvučena, sve litice 5 puta ponove, a pritvrdi grlo od mrtvice. Pričao mi je pokojni Tiodor Đukanov, kos mu se pozlatila, njega je neđe srio nakav špijun. I pitao ga ništa manje, no gdje ćeš? A on ne zna ko je, pa dočekao, idem tako, gdje sam i krenuo. A gdje si krenuo? Gdje se zaustavim? A gdje ćeš se zaustaviti? Če mi bidne najmilije. A gdje je to? Gdje ti oca očina u vrca repa. Je li tako? Ja tako, a ti kako gojoj? Sad odog da te kažem u Kolašin. I kazao sam ti da im kažeš, počkem ti se ocu u Užicu i tebe i onome kome ćeš kazat i opet da vi bidne malo. Tade su ga odveli i spratili, su veliki plijen osjetili. Pa vještaci da im ne izmakne svakojake udice zapeli. Na vještine njine pipkolili, sjelice uvid upirali, slikali ga i podmoravali da im redom sve što zna ispriča. Kad su žbiri veliki viđeli da ne mogu ništa s lijepijem, bilo ga je i što čuči i što beči, ne bili iz njega i što iskučili, kleo se da mu nije bilo zbog uboja, pa da je tu i glavu ostavio, no ga izio stid što ništa ne zna, što na muke nema šta priznati, nit umjede jedne prokamenit. Iz kamena nešto bi izvukli na tolike njine marifete, a iz njega ničim, ni kamena. Od tolikijeg tajni i poslova velikoga okršnjeg svijeta. Obruka se nije mogo gore. I još mu rekli da oni sve znadu, no da hoće da od njega čunu. A ne znadu ni on, ni oni ništa. Da što znadu, ne bi ga pitali. Teke nešto činjati moraju i nekoga za tu platu biti. I opet za svakom vlašću izluđe smo. To nam je ostalo kad smo mi vlast bili. Prvi je Crnogorac bijen 909. od svoje vlasti, pa poslije nijesu ni prestajali. No itali da druge pristignu, pa putili, bili i prštili, sve dok su se siti nasitili. Najprvi je žbir ovamo došao da se svojim očima uvjeri da li je moguće da tu neko živi. A poslije bilo im sumnjivo zašto da baš u Rovca živimo, če prije nas niko nikad nije. Nit bi iko živi tu živio. Gledamo ih kad se gdje sakriju, to boš čuče ko da im je nužda, a ispod njih nikad ništa nema. Vazdan čuče naprazno i stenju, neće li nas zamaštrakat oči. Pa u ove krše dežuraju i neđeljom, kad niko ne radi, po rovcima uši razapinju. Kad ih pašća dokle iščeraju, pitamo ih, okle oni ođe? Vazda vele, naljegli slučajno. Ko da možeš u Rovca naljeći? U bespuće usput dolaziti. Tobož da su krenuli gdje drugo. Ko da od nas nešto dalje ima? Lako ti je brusnike poznati. Svaki nosi balju nasred čela, što ih žene biju ljukačima i djeca ih gađaju kršima i vratima uši prištunjuju, ne bi li ih od zla odučili. No, kontamo, čim ih stalno šilju, da i oni nešto očekuju. Pa neka ih nama ne smetaju. Čekat ćemo to čudo zajedno. Možda će se nešto i dogoditi.
voljeli bi i mi više od njih čuti novost, da je iđe drugo, a kamoli što novo o nama. A vala ja nećemo iščekat, no kad bi se sjutra zaratilo, mi bi čuli kad se rat završi. Nekaka je sumnja pala na nas, surovca zgodna, mimo druge, da se u njih nešto veliko sakrije. Pa ne znamo ni što to nam čine, ni zašto smo vazda pod prismotrom. Teke svaku ploču prevrnuše, u prešljici kuđelju prebraše i svačiji perčin prebiskaše i nikada ništa ne nađoše. Nic se može što urovca naći, no što nađeš odmah znaš čije je. Nek špijaju i o jadu rade, dok im iko išto daje za to. A neko im nešto davat mora, oni sami ne mogu ovako. Nije lako niđe špijun biti, a kamoliđe tajne i nema. Nekako su za sebe najgori i njih nam je opet najžalije i oni su crnjeb izabrali. No bi oni i da ne moraju, nekako je to zlo jače od njih. I špijat je bolje no da kradu, ko što kradu, čim im što ne ljucnu. Obećaju, pa onda ne dadnu. A i to su ljudi koji oni, a sada se nema ni brkova. I kad ko što slaže, ne broji se. Moramo ih slušat i trpjeti. Taman ko da su nam što dali, a dali su dosta, da što znamo. Nego i što daše, oduzeše. A kami su oduzeli, počelo im je na nos iskakat. A nije Boga mi, no nama. A ne na nos, no na nos i usta. Nego da ne oče više puštit, da činimo šta nam je najmilije, ko što nas i puštili. Pa ako ćemo sve skakat nizgrede, ko što iskačemo i satiremo se, da se odvojimo, ko što smo i odvojeni, ko što smo se jednom odvajali, da imamo svoju vladu i državu, kakva nam se najviše dopada, ko što smo je jednom imali, a svaku smo drenovo platili. Svak je nešto odnekle dobio i za muke svačije se znade, a za naše jade nikad niko. Niće posad kad nije dosele. Kad smo ođe došli, nama mrče. Poslije je samo domrcalo. Jedina je tajna u rovcima da će skoro biti kraj svijeta. A ođe je kraj vas da i bio. Pa da oće i ta drugi doći, sa svijetom da izbarabarimo, ako bi imali milijega glasa, pljuni me ođe u žicu mečem. Ne čula mi se do cunja špijova, sam jutros glasno srce oprao, a u goru glasno se ne zbori. I glas ovi krš uveličava. Bi mi i za ovo bilo, ko ikoni špirovoj od žandara.